Bujur. Bujur Alma. Selanjutnya mari kita dengarkan kesaksian dari tuan rumah, Pertua Bapak Ian Sembiring. Ya, bujur. Adi kesaksian ningen enda situhuna nora rumah ndai situhuna si ngerana. Soalna ia nandai tengah jabu melala mungkin kesaksian, tapi aku enda labo lit kesaksianku nina saja enda coba kuturiken sitik kesaksianku kerna masalah pandemi enda situhuna. Memang adi kesaksian secara khusus kal, labo kuakap lit. Gua menghadapi pandemi enda, enda sitik kuturiken i bas kesaksianku sebagai sada keluarga. Memang menghadapi pandemi COVID-19 enda, i jenda memang kita ituntut lit kesabarenta. La cepat kita erban tindakan bage. Maka bage ning kami, aku i bas tahun 2020, mbarenda rapid test denga gelarna, telu kali aku rapid test, negatif. Pas ngkeriken anggaran tahun 2020, sekitar bulan 11, hasil rapid test positif, reaktif bage. Jadi, pas i bas posisi pemeriksaan rapid test, aku situhuna metenget jelmana. Kunin tak buatna bage dareh, kunin garisna tetap sada. Hampir setengah jam kunin tetap sada. Persada jamken kuataken man dokterna bahwasena gua nge hasil rapid test kuai. Adi bagena sada tetap enggo negatif nina. Non reaktif. Jadi, enggo lit sekitar 3 jam, jam 5 mulih ku rumah. Pagi-pagi ku kantor aku jam 8, idilo orang administrasi. Bapak harus swab ke Murni Teguh. Hasil rapid test Bapak reaktif nina. Jadi i jenda aku mis lain pikirenku bage. Enggo lit kebiarenku, erkai maka nderbih hasil rapid negatif, non reaktif, enda tiba-tiba kok reaktif bage. Jadi kukonfirmasi langsung man dokterna bahwasena memang kemarin hasilnya memang satu, Pak. Tapi setelah bawa ke lab di puskesmas, memang abu-abu nina. Jadi abu-abu dah otomatis itu reaktif, dokter ningku. Iya, Pak. Jadi tindakan selanjutnya, Pak, dokter ningku harus swab. I jenda aku bergumul, jadi bercampur aduk, cemas aku bage. Jadi pinter aku ku rumah, enggo aku konsultasi ras dokter ndai bahwasena aku hasilndu enda la aku percaya ningku. Adi banci, banci aku tes, rapid test i luar ningku. Oh, banci saja silakan nina. Reh, seh aku seh rumah. Mis kudilo Mama Ian bage situasiku gundari, nina reaktif aku. Jadi isaranken gundari aku tes dareh sekali nari, lang swab. Wakin rumah sakit ndu rumah sakit jiwa ningku, jah la kap banci nina, lawes ku kami ku Medika, medical lab. Rapid balik, setuhuna adi ah ndai kari hasilna enggo positif, reaktif, aku siap swab. Tapi kunin kondisiku waktu tes, nderbih ras kondisiku si paksana e, tetap fit bage. La kuakap lit kai pe keluhen, tapi kok bage hasil. Ndaratlah hasil bas medical lab. Bapak non reaktif nina. Jadi, langsung aku kuhubungi ku kantor, langsung ka kami ku ras Mama Ian langsung ku kantor, enda hasilna. Inilah masalah nina. Cek kuteleponi dokter, kok bisa gitu dokter ningku. Bisa aja Pak, semalam Bapak reaktif, sekarang bisa Bapak non reaktif nina. Jadi jenda si kupegang, senina-senina turang i bas kekelengen Tuhan, memang kita enda harus tenang hadapi situasi si bagenda. Nce si peduaken, sewaktu anakta ada ulang tahun KKR, Fiona sama Arspindo ikut. Soalna je sanga enda aku posisiku kuta memang. Reh nina Mama Ian rumah nari enda lit ulang tahun Moria, KKR. Jadi anak-anak adi banci min ikut ku acara e bage. Pindo res Yona. Banci la kin berkerumunan bagah la kari jadi masalah ningku. Ya, kam pe seorang pertua banci la bage bandu anakndu. Adi bage, ya taruhken. Kunin bas kita bagenda ka Zoom, bas ulang tahun ndai, anak-anak kadang-kadang bukana maskerna, kadang-kadang rahasia kuja-kujai, la lit masalah bage, la lit masalah, bas pikiran. Pas ulang tahun ndai kuakap, kekelengenta Mama Alma, jai paksa wari si ndai ia iswab. Enggo dung acara ulang tahun ndai, pepagina lit WA i bas WA GBK, PJJ El Shaddai, kekelengenta Mama Alma sitotoken ia gundari positif i bas COVID-19. Aku je situhuna bergumul aku. Bercemas. Ertau-tau aku man Dibata bahwasenna kekelengenta enda pedah sehat, Mama Alma. Ras anak-anak, Alma, Ekin, Ike, mudah-mudahan sehat. Ai maka lit ka bas WA ndai, Ekin ras Ike bakal ilaksanaken swab. Enda sada nca toto gelah anak enda negatif. Gelah aman kerina anak-anak si ikut bas paksa si e. Bage teremna anak-anak. Dat hasilna pas aku ku kuta, jam 7.30 berngi aku mulih kuta nari ras Mama Ian ikut mami. Buka WA, Ekin ras Ike positif. Adi je senina turang, adi aku sanga si e, enggo latih ukurku, lanai ku cemas betul-betul. Tapi reh nina mami pe ras Mama Ian, tenang. Tapi aku lanai aku tenang bage. Gua nge kari anakku e. Gua me kari kerina anak-anak El Shaddai si ikut i bas acara e. Tapi seh rumah, kunin kusungkun mis anak-anak. Ian mis teksa bahwasenna seh pe aku rumah, Alma sama adiknya semua positif, Pak. Nggak apa-apa, anakku, sehatnya nanti. Tenang saja. Tapi bage ningku ngerana aku labo terus tenang. Kusungkun Yona, ada keluhan aku? Enggak ada, Pak. Ada Yona, ada Pindo keluhan? Enggak ada. Jadi je kuarih kami ras Mama Ian, bahwasenna enda harus si tukur obat demam rumah, obat batuk, vitamin, adi bere susu beruang, tukur. Asa ngasi bage, lanai tempa mis kita kuskas bage. Reh nina pe Mama Ian tenang. Adi labo lit keluhen, labo masalah. Adi demam ia, sibereken obat demam. Adi batuk, bereken obat batuk. Bage nina bangku. Jadi nimai-nimai dalam 2 minggu ah ndai, aku situhuna lit lalap rasa was-wasku bage. Aminna pe enggo iendesken kerina man Dibata, tapi tetap lit rasa was-wasku. Selama enda kin aku ku kuta bage erberngi aku ku kuta, enda lanai aku erberngi. Nungkun lalap buang e keluhen anak-anak bage. Teleponi turang Mama Aloi pe aku, gua nge turang anak Ebet pe ikut. Uga nge siban lit kin keluhenna. La lit. Adi la lit keluhenna la padah, tenang kita. Adi lit keluhenna, sibereken lebe obat demam. Bage me ia senina turang, seh enggo sada minggu la lit keluhen, reh nina Mama Ian, 2 minggu, 1 minggu nari kari la lit keluhen, enda kai pe lanai bo lit. Lit ka si ngatakenca bahwasenna adi banci min, adi kontak langsung bage swab. Jem situhuna iuji kita kerna kesabarenta, harus ketenangenta. Adi panik kita masalah si ndai, enggo pasti si swab kerna anakta. Adi kunin, erkai maka kam swab nina, ada kontak langsung nina, ai sada pertimbangan bas ia. Jadi, banci saja bagi aku ndai, udah kupastiken aku sada garis i bas rapid test, pasti nilai plusna lit, banci saja enda mengarah ku positif. Seh 2 minggu, kai pe la lit keluhen, ras anak-anak Elsa ndai kerina pe enggo sehat-sehat, Alma, Ekin ras Ike pe enggo sehat, jadi jem teridah enggo, maka enggo tenang kita kerina. Jadi, si banci kuturiken i bas PJJ berngi sendah, kita menghadapi COVID-19 enda harus memang tenang. Adi perlu denga kita, inemlah obat perlu, obat mustakal bagelah. Adi batuk, mari kita lebe inem obat batuk. Ola kita mis panik. Mis kita kari, swab nge, enggo nge aku kena. Gundari adi kunin sitik-sitik demam bage enggo swab, enggo positif. Nah, jadi mbara enda pe, adi kunin, demam tinggi, penciuman keri. Terganggu ia penciuman. Rasa pe bage, pagi babahta lanai berasa. Jadi gundari dahndu, lanai si enda lit kerina. Pokokna asal laksanaken rumah sakit, pasti positif. Jadi, si banci kukataken, kita harus tenang menghadapi si enda. Adi labo kita ku ja pe gawah-gawah, ku ja pe labo kita pernah lepas masker, aminna bas si bagenda rupana gia terjadi i bas kita, tah lit sitik demam, enda kita lebe harus tenang. Maksudna kita labo kontak. Nah, jadi, senina turang i bas kekelengen Tuhan, memang kita harus tenang menghadapi situasi gundari. Adi la kin kita tenang, panik, enda kap si banci jadi kerina kita kari jadi enggo sakit. Jadi enda me kuakap sitik kesaksin bas kami masalah pandemi COVID-19 enda, iarapken gelah kita tetap be semangat, ras tetap tenang menghadapi si bagenda rupana. Sona lenga si tah ndigan enda ngadina. Enda me kuakap sitik i bas kami nari, kesaksin i bas berngi sendah, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur, sebelum kita mendengarkan khotbah kita, marilah kita bernyanyi Walau Ku Tak Dapat Melihat yang dibawakan oleh Kak Anastasia Berubangun. Mari kita bernyanyi Walau Ku Tak Dapat Melihat, Tasya pandu dari sini. Sadar, tak semua dapat aku miliki di dalam hidupku, hatiku percaya rancangan-Mu bagiku adalah yang terbaik. Walau ku tak dapat lihat. Semua rencana-Mu, Tuhan. Namun hatiku tetap memandang pada-Mu. Kau tuntun langkahku. Walau ku tak dapat berharap atas kenyataan hidupku, namun hatiku tetap memandang pada-Mu. Kau ada untukku. Walau ku tak dapat melihat semua rencana-Mu, Tuhan, namun hatiku tetap memandang pada-Mu. Kau tuntun langkahku. Walau ku tak dapat berharap atas kenyataan hidupku, namun hatiku tetap memandang pada-Mu. Kau ada untukku. Bujur. Bujur, Kak. Sekarang kami persilakan kepada pendeta untuk membawa firman kita. Ya, bujur, mejuah-juah. Selamat malam man banta kerina. Sue ras bahan bimbingenta, bimbingen PJJ-ta i bas minggu enda. Iogeken kami kata Dibata si jadi bahan PJJ-ta, tersurat i bas kitab Padan si Ndekah. E maka kitab Kejadin, bindu 25, ayat 27 seh 34, iogeken kami bagenda kata Dibata. Kejadin bindu 25, ayat 27 seh 34, bagenda katana. Idayaken Esau hakna selaku anak sintua. Duana anak e reh belinna. Esau jadi perburu si beluh, janah riahna akapna taling bas kerangen. Tapi Jakup biak persinik, dekahen taling i rumah. Adi si Isak ngenan atena Esau erkiteken ntabeh akapna man bekas Esau erburu. Tapi Ribka ngenan atena Jakup. I bas sada wari itasakken Jakup sitik kacang megara. Esau mulih i bas erburu nari, melehe kal ia. E maka nina man Jakup, "Melehe kal aku, ntah sitik pangan si megara-megara ena." Nina Jakup njabapsa, "Banci kubereken, adi iberekenndu bangku hakndu selaku anak sintua." Nina Esau, "Bage-bage. Mate me atena aku, kai gunana aku anak sintua?" Nina Jakup, "Ersumpah dage kam i lebe maka iberekenndu hak kinituanndu man bangku." E maka ersumpah Esau, iberekenna hak kinituanna man Jakup. Kenca bage ibereken Jakup man bana roti ras kuah kacang megara e. Minter ia man ras minem. Jenari lawes ia. Bage me si Esau la kal akapna meherga kinituanna. Seh jenda pengogenta, temata i bas wari enda, seri pengidah. Ya, jadi, bujur ninta man Tuhan, banci kita perpulungen jabu-jabu i bas wari enda, saja nungkun ateku lebe man banta kerina perpulungen. Apakah perpulungen jabu-jabuta si semalna hadir nge Permata, ntah perban lit acara khusus bas wari enda maka hadir Permata? Siapa nge? Megati, mohon-mohon, lit kang hadir pendeta. Tapi secara khusus kal i bas acara si bagenda memang hadir Permata ras anak-anakta si remaja, pendeta. Ya, bujur, bujur pertua. Jadi meriah ukurta ras memang bagenda me si tuhuna si payo, sebab usur kurang tepat pemahamenta karena perpulungen jabu-jabu e iakap man orang tua saja si tuhuna. Padahal lang. Kategorial berarti semua kategorial berbeda. Memang Mamre, Moria, Permata, KKR, Saitun. Memang la banci si masuki wilayah kalak. Tapi adi perpulungen jabu-jabu, anggota jabu, berarti memang anak KAKR pe harus bas. Situhuna. Jadi si bahan kita enda enggo sangat tepat, ras perlu iterusken, bage ia. Karena labo perbanding topik-topik tertentu, maka sitenahken anak-anak, asa bancina tiap kali kita pulung jabu-jabu, hadirlah anak-anak, termasuk anak KAKR. Si mungkin ya sudah bisa mengikuti Zoom deh, bada kam, la ka ia ngasup ngikutisa main-main atena dari saja di SD enggo ngasup, ya la masalah. Karena ini jabu-jabu. Si pemena, sebab pesan enda la terjeng man orang tua nca perlu, man anak pe perlu, aminna gundari materita pe enda nandangi orang tua nge topikna si utamana, seri pengidah. Tapi anak Permatata pe bakal jadi orang tua si taruhken, ma bage ya. Calon-calon orang tua kap Permata e, bage. Nah, membaca teks enda, situhuna mbue pesan-pesan. Mbue pesan-pesan teologi yang harus kita angkat, tapi khusus berngi enda, pesanna hanya satu, seri pengidah. Lang adi bahan pedoman KAKR untuk tahun depan pe enda lit materina, sebab aku salah sada tim penulis kurikulum KAKR. Iangkat soal bagaimana menjual hak kesulungan. Biasana adi enda sibaca, menjual hak kesulungan yang biasa kita angkat. Uga sekalak jelma si la lit kesabarenna bagi Esau enda, ban melehe ia. Biasana iangkat, tapi sekali enda la siangkat ku je topikna, aminna pe selama enda usur siangkat, oke. Khusus kerna seri pengidah. Jadi sibaca buku PJJ-ta, i jenda lit ikataken, orang tuana enda, me bage, orang tua si mada anak kembar enda. Jadi kita mon jarang-jarang ka sieteh enda adi bas bahasa Karo rindu nina kade sibaca. Kembar kap enda, oke. Kembar kap anak-anak si paksana jumpa mindo hak kesulungen enda, oke. Esau ras Jakup, oke. Esau ras Jakup, ia anak kembar. Tuan Esau asa Jakup. Disebut namanya Esau, perban dagingna agak rembulu ia sitik. Disebut namanya Jakup, ban cikepna tukul-tukul abangna. Maka ia erjuma ka. Jadi ada dua tipikal di sini. Anak kembar pun tidak selamanya identik. Kita pe banci sidah bage me, bage anak-anakta adi rembang bas runggunta enda, tah bas sektorta enda lit anakna tengah jabu kembar. Tidak selalu identik. Apai ka kin la kembar, dilaki, diberu, deba sanga tubuh sanga mapan ekonomi, deba sanga tubuh sakit-sakit nandena, macam-macam je, sangana pidah-pidah mbue tekanan. E lit pengaruhna kerina man perkembangan anak-anak, mungkin kita pe sidat e. Jadi seri pengidah nina jenda, 20 tahun itimai orang tuana, kam ngeri kali 20 tahun. Biasanya jelma adi enggo 20 tahun, kalau man timan luar biasa ya. Di secara umum kunan, ya Mamre Moria adi enggo seh ia 7 ku 8 tahun lenga lit tuah tengah jabuna, enggo banna proses-proses medis, apakah bayi tabung dan segala macam, begini. Adi 20 tahun kal akapndu timai, menurutndu, me keleng kal nge ate ise si reh e, bage lebe prinsip dasarna. Nah, jadi, enca 20 tahun reh e, la kepe bali pengidah orang tuana, bapana ngena kal atena Esau. Labo la atena keleng anakna si senari Jakup. Nandena keleng kal atena Jakup. Sebab cocok akapna rumah beluh nggule erdakan nikapken kerina keperlun. Lang mabali nge anakna akapndu duana e. Adi kembar ningen e kam seri kal kap rehna e, jamna nca berbeda. Kai catatan si perlu man banta, orang tua, bage pe Permata calon orang tua, pe lit jenda mungkin anak KAKR si hadir ya. Kai catatan penting man banta genduari kerna topik enda. Usur kal siakap seri, kata seri itu bagi timbangen. Adi pengadilen adat kam lit kalak tutupna mata, adi nonton kita film India, tutupna matana seri timbangen kiri dan kanan. Apakah seri itu harus 50-50? Atau seri itu bali ateta kelengna, tapi beda metodena? Sebab lit deba anak-anak enda nuntut ia, "Kenapa kami nggak sama? Dia merah, aku merah. Dia meratah, aku pe meratah." Padahal si merah ndai, indona, situhuna si cocok man bana warna bentar nge. Saja biar kal kita katakenlah seri, sipaksaken, i je pe hati-hati orang tua. Tidak yang sama itu merupakan kebutuhan si seri pengenenta. Jadi seri pengenenta ningen e, labo berarti 50-50% harus man anakta. Seri pengenenta apa yang menjadi kebutuhannya, em man berenken. Jadi banci jadi galang man anak sintua, asa man anak singuda, tapi labo berarti la ateta keleng anak singuda. Prinsip si bage harus lit bas orang tua. Nomor sada. Oke. Jadi, apa yang menjadi kebutuhan utama, sibereken, bere pengertian man anak si deban, galangen pe man bana secara materi, labo berarti kelengen ateku ia asang kam. Ini perlu. Gelah kita selama ini lagi. Tapi bas budaya Karo memang jauh kal lebih ekstrem. Gundari enggo urak, tapi lit denga bas piga-piga jabu atau wilayah tertentu. Engkai akapndu maka bas budaya Israel, bage pe kalak Karo, bage Israel ras kalak Karo mirip ka, patriarkal, patriark. Garis keturunan dilaki, e kap si pentingna. Dah kam lakak seri. 12 anak Jakup, gitu. 12 suku Israel. Si tuhuna anakna 13. Lit gelarna anakna sada nari Dina. 12 dingen ni. Tapi 13. Kalak Karo pe, itu kak bage. Bas kuta tenda pe lit bage, kutegor secara halus. Ia berperan penting dalam pemerintahan, maka mestina lah kak jadi contoh e. Kusungkun perpulungen e, uga maka gelarna, penggelarna Nande Ucok. Padahal anakna sintua, si Butet bage. Si Butet ndai enggo tubuh ndauh asa si Ucok. Igelari me ia selamena Nande Butet, tapi nca tubuh si Ucok, iganti gelarna jadi Nande Ucok. Padahal secara administrasi negara, KK, meteh nge si anak sintua. E maka kusingket bas sektor, sengaja kupemotu-motu bangku. Eh, nande si anu, eh, nande ise, Nande Ucok, eh. Eh, Nande Butet, eh, ndak maksudna pendeta, dengan le gantina niku. Ia, dia anak dilaki me ialah penggelaren, janari undang-undangna. So, ia bas pemerintahan dahin, janari latar belakangna, maka anak si teruh e, anak si nguda e jadi penggelaren. Si kita tah, anak sintua jadi penggelaren. Dungna maka jawabna ia, e me anak diberu pendeta, jadi anak diberu e la jelma. Ningku. Sebab secara tidak sadar, mungkin anak si diberu ndai la bana masalah iganti penggelaren e. Sibanlah Nande Butet ndai jadi Nande Ucok. La bana masalah, tapi situhuna itu kan mengganggu. Adi sipelajari, mengganggu e. Cepat atau lambat, terganggu. Entah tehna ngatakenca tah lang, terganggu. Budaya Karo, usur kal erbahanca la seri pengenehenen. Sicek dage bas jabuta, mera-mera bas jabuta enda la lit. Sinen bas runggunta, mera-mera la lit bage. Mbue anakna diberu. Perban lenga reh anak dilaki la malem tena nggeluh. Berarti la seri pengenehenen. Adi aku prinsipna, adi diberu anakta si ngempoisa pagi kelata pasti dilaki. Adi dilaki anakta permenta pasti diberu. Mela kau mungkin dilaki anakta permenta pe dilaki ka. Megawat problem. Pendeta si nggit masu-masu sampe banci ka rempet penggembalaan khusus e. Adi diberu anakta, mela mungkin ka kelata pagi diberu ka reh, pasti dilaki. Adi prinsip seri pengenehenen. Tapi menurut budaya Karo secara umum memang ngatakenca bali nge anak dilaki diberu ninta. Tapi menurut budaya ka, masap keturunan pendeta, la lit erga kami, la lit anak dilaki nina. Pernah begitu kalimat sada tah lang, ras uga tanggapenndu. Kira-kira adi anakta kerina rembang diberu, uga perasaanta begini kalak. Lang lit kang kalak dilaki kerina anakna, tengah kate anak diberu. Saja bala kita rembang jelas ya. Oke, balik kita ku teksta. Seri pengidah. Jakup ras Esau situhuna, ia cemburu agine Jakup e man abangna, situhuna itu faktor budaya pe berperan je, faktor orang tua pe je berperan. Maka hati-hati kal kita, i bas kita nehken kekelengen atau merawat anak-anak, ntah pe kempu bagi man bandu perpulungen si enggo erkempu. Hati-hati, siakap kari biasa, tapi man anak itu sebenarnya jadi luka batin. Ula kari akapndu biasa saja perlakuanndu e, adi la adil. Ula siakap biasa-biasa. E maka metenget kita. Engkai makana Esau e ndai la akapna merga bana? Kan bisa kita tanya secara psikologis. Mungkin perban tehna kal ia secara budaya pasti bana harta warisen e. Mungkin ietehna keleng kal atena bapana, ia anak sintua bangku nari, padahal kembarnya. Biasanya orang kembar itu kan la terpisahken sada ras si deban, la mungkin ia saja pe lebihken, la mungkin setuju ia. Sebab adi sakit kembarna, ia pe sakit. La bere kembarna, ia pe la bere. Maka mungkin dia sedikit di atas angin, kuakap pe gambarna. Maka sanga melehe, mis katakenna, "Ih, kai sitanggerdu ena melehe kelakunta?" Karena dia selama ini di posisi nyaman, ya maka bangku hak kesulungenndu bang, nina, tukar kita, nina. Mungkin enggo kin ikataken secara budaya atau secara langsung dari orang tua, kerina pewaris pe pagi, abangndu labo kam, nina bapana. E maka megogo atena. Labo irencanakenna, tapi ada kesempatan, e pe banci jadi bas anak-anakta. Mungkin tidak berencana anakta berbuat kejahatan man senina ras turangna. Tapi begitu ada peluang, karena ada kasus, itu akan dimanfaatkan. E maka erdakan si Jakup e ndai, banci bandu, tapi bereken lebe hak kesulungen, banci, ersumpah dage kam. Gitu. Kan ngeri, e. Ersenina, tapi bisa tidak saling menghormati. E kap dilasi bande serilang dari awal kataken nande bapana ndai, "Aminna pe kam anak sintua anakku, bali pengenehenku kam duana, kai si tadingken kami, bagi dua pagi man bandu." Oh, kan ngerti bagi. Mungkin tidak pernah terbersit dalam pikiran Jakup, bangku dage hak kesulungen. Berarti sudah dia tahu secara budaya atau secara pribadi kataken orang tua man bana, maka abangndu pagi ngalokenca kerina, labo kam. Maka dikune lit peluang, mis ingetna, oh, gelah bangku. Jadi, kai pelajaran man banta perpulungen. Mungkin siakap anakta biasa-biasa saja, la siberlakuken keadilan. Tapi ula kam salah, di suatu saat berontak mentalna, dikune lit peluang, banci ia jadi Jakup zaman modern. La atena keleng si nina ras turangna, maka di jabu kami lebe, aku telu sembuyak, dua dilaki, sada diberu. La pernah icakapken bas jabu kami bahwa warisan itu akan lebih besar kepada laki-laki daripada anak perempuan. La pernah siingetken e. Si isingetken bapa lalap mulai ku anak-anak ras nande, si kelengen erturang ras ersenina. E maka tading-tadingen kami, teluna kena empuna. Ise pagi si mesrana akapna, man bana bereken si mbuena, nina. Jadi dia la pernah siingetkenna, anak dilaki harus buena. Saja langsung tahu diri, tahu diri aku selaku anak diberu. Adi enggo bagena bapa, berarti bali atena kelengna. Lang secara budaya ngalokenca taka telu warisen e nina. Secara budaya ceda kangkak mentalku. Oh, masa la kuhormati abangku. Tapi perban la ibudayaken bahwa dilaki beda dengan anak perempuan. Aminna bas jabu bapa ras nande pe bage tradisi, tapi man anakna la bage banna. La lit keinginanku, aku pagi kutuntut harus sesege bangku. So adi la pagi ase berena, kubaba enda ku pengadilan, enggo pengadilan la kam seri nge 10 anakna taka 10. E bage di pengadilan, la kali secara budaya je. Jadi, perban la ibere orang tua peluang membedakan anak dilaki ras diberu. Bas anak-anak pe la lit je keinginan bahwa harus seri, harus seri. La lit. Si lit balah, ya, ise kin si perlu. Apa kin si man sampatan. Oke. Jadi la lit ingin menjual warisan orang tua cepat-cepat, misalnya. Mindo banyak-banyak. La lit keinginan bage, karena tidak ditanam. Soal warisan, anak-anak denga aku. Janah kuakap, banci jadi pelajaran mahal man banta. Budaya itu baik, karena pada zamannya bagenca si mehulina, tapi genduari, mari kita evaluasi, apakah budaya seperti itu tidak merusak mental dan karakter anakta? Wajib, mari si evaluasi. Ula si pertahankan sesuatu yang bisa merusak tatanan. Nai, bage kin si mejilena, lanai lit ia ngasup ngukuri si deban terjilen asa bage. Tapi genduari nca sidah, apakah itu yang terbaik atau ada yang lebih baik? Jadi, labo kam kusuruh ngelawan budaya, tapi rikut perkembanganta, rikut kata Dibata, menurutndu. Jore denga tradisi Karo, si pentingen anak dilaki ras diberu. Kam jawab sa. Adi jore usur-usur, adi la kam ndu jore sa, pegermetken jabuta. Karena jabuta kita yang punya. Tidak ada intervensi dari luar, me kita. Orang tua sana. Bali ras Jakup ras Esau ndai, me ia pengendali keluargana. Apa yang terjadi? Ia pengendali keluarga. Seh rubat nge, seh lawes nge Jakup e ndai, maka igelari pe Jakup e erti gelarna penipu. Seh kiam ia dungna ku jabu mamana. Itulah efek dari sesuatu yang bermasalah dari awal. Jadi hal-hal sederhana e, banci mbelin dampakna. Maka si peduaken tentang hak. Hak belajar, aku bas piga-piga kuta aku melayani, labo kerina, tapi tiap runggun pasti lit penakit sada e. Diberu la pedah meganjang sa sekolahna. Pagi pe ku jabu perbulangenna. Ya. Satu, meganjang pe sekolahna suruh nang pagi ngadi. Si peduaken, meganjang pe sekolahna dayaken nge. Keri kita dia anak dilaki, bas inganku pelayanan maksudku ya. Jadi deba anak dilaki, la pe tutus atena sekolah, la pe mejile lagu langkahna. Asuhi, asuhi dalam arti bagi pebelin-belin jambe, cagalang taka bagi. Tukur keretaku, nah, tukur. Minakna pe lo tersaroina. Tukur keretaku si mergah ndai ka, bagi laka kereta si biasa, si metik, si banci irit untuk sekolah, untuk kerja. Memang gelar jile-jile bas dalanna, tukur. Erjudi anakna, galari, aku baru denga kang ku konseling. Piga-piga perpulungenta judi online anakna si dilaki, enggo situhuna mbuat S2 atena. Bas salah sada universitas ternama. Seh terdaya motorna kai judi, la kena rawat, terus dibayar, terus dibayar. Sementara lit anakna diberu, mbuat S1-na pe mesera, enggo me telu enggo me. Padahal orang tuana tidak kekurangan. Jadi prinsipna ia diberu pagi dayaken. Adi siban seri pengidah, berikan semua orang peluang. Adi la pakekenna peluang e alu meherga, hukumannya pun harus sama. Peringatan dan efek jeranya harus sama. Adi tuhu kin keleng atendu anakndu dilaki ras diberu. Adi si diberu ngasup biasa S3, kenapa tidak sampai S3? Kai maka paksa si dilaki adi sada pe mutah ia. Tapi adi ngasup ia ngasa ja pe, asa gegeh ukurta lit, ih, topang. Jadi deba, enggo erjabu. Ya, lalap kapit, lalap kacip, lalap patang-patang bage, la mendidik. La mendidik, la mendewasakan. Jadi anak dilaki, anak diberu harus siban modelna mendidik. Kai pe si bere nampati, mendidik guna ia. Jadi anak diberu pe ia punya kesempatan dilaki. Lang lit kang kak dibere sekolah kak bagi ka kita Moria, dah kamu suruh bas kerja-kerja. Gua nindu tegun kalimbubu kami, kam mami kami kerina. Canggo dung ia man, nuntil, terdang-terdang ia, ikimbangken arah nahene wis garah ndai. Me bage biasana adi nggalar utang, utang adat. Kena kami diberu enda lo angka kami, kami tegun mami lo angka kami, lang perbibin. Ya, bengkila kena kami tegun perbibin. Pakitik nukin bandu jadi dua rumah kitik lah. E maka la seri pengidah kalak. Jadi kadang-kadang engkai la seri pengidah orang untuk laki-laki dan perempuan. Memang kita kakin pe si pekitik ka banta, si ngasup e pe si la pengasup-ngasup ka dungna. Hati-hati. Jadi memang ini sudah seperti kayak ya, enggo ndekah, enggo ndekah ya, guys. Dahinta bas perpulungen enda, mpekena budaya-budaya si lanai man terusenken. Labo dahinta mengkritik budaya, tapi budaya si menurut la man terusenken, enggo perlu si lurusken. Termasuk seri pengidah. Jadi, seri pengidah enda la ibaba ku bas ku gereja, misalnya soal pelayanan, kai la ku je ia ngenen anak-anak i tengah jabu. So, diskusita, kebetulan wari enda kita la diskusi, nge. Uga carana gelah kita melihat bahwa semua anak itu sama. Aku guru PAUD, enggo 6 tahun. Guru PAUD bas gereja enda la kami PAUD. Jadi, sangat sulit jadi guru PAUD untuk melihat siswa itu sama. Piga-piga guruku teman bergantian, ya, guru e pe mon-mon, bali ras guru KKR, aku pe guru KKR ka, mulai si muda-muda nari. Ya, anak-anak si lincah-lincah e, si atraktif e, si ceria e, meriah kin siakap siban dua tari-tarinna, dua kapal kal grupna. Ence si mesera kal man ajarna e, sada kin pe siakap mbues. Enca ku pelajar-pelajari, ternyata si mesera ndai pe harus seri perlakuenta. Labo ka si mesera ndai man ajarenken harus ka telu ka tari-tarinna tah deklamasina, lo bage maksudna. Berikan dia peluang yang sama, ia pe merhat bagi temanna, tapi la bere. Kira-kira apa yang kita lakukan supaya orang yang tidak sama dengan anak yang lain punya perhatian yang sama? Lang tetap kari sada, adi kor ndai sada kari korna, tapi i bas si sada e, bisakah runggun itu atau mewakili runggun guru KKR itu memberikan perhatian yang maksimal? Ertina seri. Jadi labo seri ertina anak nande si anu telu ban ia jago, anak nande si anu sada perban la ia jago, gelah. Sada pe, tapi maksimal dia di satu itu. Kenapa? Karena kita ajari, sebab ia bas sada e pe enggo erpala-pala, bas ia erpala-pala e, banyak dukungan kita untuk dia. Enda lang. Ya, dia mesera nge, ula pada ya, banci la pada ikut pe anak nande si anu ena, kita je. Jadi situna pembunuhan karakter dan kayak hak asasi manusia banyak terjadi di KKR dan di PAUD GBKP. So, ya, sadena lo beres aku. Jadi hati-hati ya. La seri pengidah aku pe dungna, ih, erdosa kap aku tebu. Ternyata anak-anak e, merhat ia bagi kalak ah, tapi la banci dua bahan, bage kitik-kitik nari, bage didiken rumah, ence bas PAUD pe, bas TK, siban ka perbedaanna, bukankah jadi berdosa jadinya TK, bas KKR pe bage, rumah kin pe ndai la mediatesa orang tuana, la lit waktuna, atau la beluh orang tuana ngajarkensa ban la aktif, atau karena memang tidak punya keahlian di sana. Bas gereja pe, siban ka ia kurang diperdiateken. Kai bedana gereja ras negara enda adi harus bersaing? Bukankah gereja ini harus mendukung orang-orang yang sebenarnya tidak punya kemampuan khusus, terus kita banca ia jadi orang khusus, begitu. Nah, jadi, adi bas PAUD dah kam, lit, mungkin banci ndu bas YouTube, adi masuk ku kelas, lit piga-piga metode, ngatakenca seri walaupun berbeda, seri pengidah walaupun berbeda karakter. Adi bas pintu misalna, pintu masuk e, lit banna gambar bas dinding, gambar lima jari. Oke, gambar lima jari bas dinding. Ce sebelah ne lit ka banna gambar hati. Enggo. Ce lit ka banna gambar jelma joget. Oke, gambar jelma animasi. Jadi anak-anak e masuk, aku sehingga aku pelajari apa sih artinya ini. Em harus seri si pengidah. So kita bage harus kerina, ada ise la bage berarti ini salah. Padahal orang yang berbeda itu belum tentu salah. Berbeda itu bisa saja kreatif kan. Nah, gelah tah pagi anakta si berbeda, lenga tentu e si mutu, wajib pagi e jadi calon DPR e. Ya, maka masuk ku kelas, adi tunjuk yang mana, ningen lit telu gambar, gambar jari, gambar hati, atau gambar orang joget. Adi suruhna, pokokna gambar orang joget nari, joget ia ras guruna, salam masuk lah, salam tangan. Adi pekpekna gambar hati, berarti dakep anak e sebelum masuk. E salamna. Adi pekpekna gambar jari, tos bage ras orang tuana bage. Ras guruna bage. Jadi apakah orang yang tidak memilih tos itu tidak beres? Oke. Apakah anak yang pingin dipeluk itu kurang dipeluk di rumah? Atena je. Seri pengenenta, bage sor, bage ban, bage sor, bage ban. Jadi seri pengenenta walaupun beda caranya. Dan rumah, kusungkun kam rumah, mon lit ka anak sintua, sintengah, singuda beda kerina. Adi anakku sintua mekasar kin, si nomor 2 pe enggo, singuda kai pe la pertahanken. Sini, permela, musita kalku. Oh, hati-hati. Yang berbeda itu juga justru perlu perhatian khusus. Lah ula terjadi bagi Esau. Sebab usur si belasken penutup renungenta, adi la seri pengenen. Aku waktu mahasiswa mungkin pernah ingat, tapi sudah sangat lama, sekitar 20 tahun si lewat kejadianna. Lit, mungkin la pedah kusebut universitasnya, tapi pasti tehndu, adi 20 tahun si lewat, aku sangana mahasiswa. Ikut aku tim pelayanan Rutan Tanjung Gusta Medan, LP Anak, Lembaga Pemasyarakatan Anak. Jadi, lit sekalak dosen, ya, anakna kerina telu kuakap anakna, empat anakna, telu anakna nomor sada, si nomor telu dokter kerina, balas bapana. Jadi anak si muda ndai pe SMA denga arahkenna ku dokter. Rumahna posisi Medan ena, sekitar Padang Bulan. Jadi iarahkenna maka kerina anak jadi dokter, mehuli kal kap gue. Tutus tena nekolahken anakna, bayangken kap kerina anakta medis, kap uang sekolah pe kap tinggi kal e. Tapi ternyata si anak si muda ndai la merhat jadi dokter bage. Lit cita-citana si deban, la aku salah senge jadi seniman ten bage. Kuliah ka nge bas universitas ternama, tapi tidak mengambil jurusan yang orang tuanya mau. Jadi lenga terungkap, terungkapnya ketika bapana, nandena, dua abangna dibunuh di rumah. Oke. Sintua la dibunuh karena dia sedang di luar kota. Jadi mulih bapana, tondu bisbol. Pokokna je. Tamana rumah, tanamkenna, rekana ndena, rembang la seri, rumah ni galang. Pokokna, abangna, kakakna. Jadi ajakna temanna, e me kemudian bas proses pengadilan lah ceritana sih, ya. Guna kuburken jenggo stres temanna de kiam ia, dungna ngatakenca. Jadi itangkap ia, bage, ibaba psikolog untuk mendampingi. So, masa SMA denga lenga seumurna 17 tupunge. Isungkun. Jadi keluarga kerina menghujat, memaki, bayangkenndu lah. Kerina mate, kita ka gia akap duma seram siakap. Tupunge aku tim pelayan dan jumpa aku di LP Anak bage, orang tersebut, oknum tersebut bage. Kuna ndekam, wah, kelate. Je, boleh belajar nina, masuk kan ku ngajar, baba-babana kami, misal kak kan kita paluna, ikut-ikut tim LPA ia bage. Duduk ia, je cakap-cakapi kami, kami mahasiswa teologi ya. Dungna sungkun kami terapisna bage. Singkat cerita, merasa tertekan dia, selalu dibandingkan bage, selalu dibandingkan dengan abangnya. Engkai kula bage mutu bage, bage bahasa-bahasana lah di bagi kami. Dianggap dia bodoh karena tidak sama, dianggap pembangkang, sementara kami kerina bage enggo ncalar. Dan serilah pengidah, seri pengidah tidak harus sama. Adi anakta sada je sor, je ia dukung. Adi anakta je sor, je dukung. Pokokna si sor ia ula salah. Ula salah bas atur negara, ula salah bas kata Dibata, bage ia. I ja ia bertumbuh, i ja ia berkreasi, i je dukung. Ertina seri pengidah, ula kari kita nge sor je, si paksa anakta je. E lo seri pengidah. Karena tidak semua orang sama, oke. Buktinya Esau ras Jakob pun tidak sama. Sada perburu, sada perjulu. Melas rie. Apakah berdosa berbeda? Ya, maka kita pe orang tua nin. I ja anakta berkembang, biarkan saja. Saja ula sempat arah si itempuh ne cara yang salah, dahinta mengarak-ngarak, ngarak-ngarak. Kita manuan ni mupuk ngarak-ngarak, ngarak-ngarak. Dibata si engkau. Jadi, kuna ndekah anak-anak ndai me. Kerina kalak menghujat, aku pe dungna, ih, wala sedih, nak beres sih, bagi manusia barbar. Enca hampir setahun pelayanan cik, kuperhatiken ia jarak jauh. Turah ate mekuah, karena teman-temannya pun menghindar, si bas tahanan apa, menghindar ia bagi ngenen apa, monster bage. Padahal dia jelmana ganteng, sinik, gedang, bestang, adi masuk Paskibraka dedat bage. Mejile kal jelmana, tapi kosong pandanganna. Siapa lagi yang bisa memandang dia sebagai manusia? Wah, undari ngundar, senge penjara seumur hidupnya, di senge umurnya 17, berarti 17 tahun sendiri. Ngundar bage seumur hidupnya. Jadi, bage ateku ngatakenca, perlakuan yang tidak sama kepada anak-anak mungkin sekarang tidak terasa efeknya, ke depan bisa bahaya. Adi la kin ia si berbahaya, man anakna pagi turunkenna, em si pelajari kita usur gelarna akar pahit atau luka batin. Bukankah Jakup sebenarnya seperti, aminna pe la banna bas pustaka ini. Maka perdiateken man banta gundari kerina orang tua, apakah runggun untuk anak-anak, perhatikan, pastikan anak-anakta jangan punya luka batin di gereja. Baik bagi misalna, lit lomba-lomba si banci sanga Natal, aku menarik kuak piga-piga runggun si ise pe anak-anak dat bingkisen muat mulih. Aminna pe si lomba-lomba ndai lit ka bingkisen khusus nga bania juara. So, kenapa? Tidak ada anak-anak yang nggak pingin juara, tapi la mungkin kerina juara. I je me la sibaca mental anak-anak e, la seri perlakuanta. Baik ka usur bas gereja lit lomba-lomba, usur ka jadi juri, jadi pendeta mungkin. Kai kap dunia. Si juara, iyo hebat, puji-puji, pujiken, foto, selfie, segala macam. Si la hebat e, ndai lomba rende ningen, salah ia rende, mis pidah roh ndena. Serenna mis anakna ras samping pentas e. Tadi ku nda bisa enggak, bodoh kau nina, pernah kak kudahi. Bas sada runggun je aku melayani. Bodoh kau nina man anakna. Ia pe mantap ngatena ndai, gua ban. Sedepenah demam panggung, lupa ia si ndaiken ndai. Kau nggak kayak bang melihat juara semua ada pialanya. Kau tolol kau nina, mis kal kukataken, tah tololen kam jadi nande, ningku. Aku jua ndai pe la ni terkuasai ku diriku. Lebih tolol kam jadi nande. Untung pe ia pacek la pingsan lebih. Kau maka bage bandu anakndu. Ateta ngataken seri, perlakuan juara satu dan tidak juara seri. Hadiahnya yang beda, perlakuannya kan sekarang. Perlakuannya harus seri. Masa orang tua pe la terterima anakna la juara? Adi kalak e la juara anakta wajar nge la ia berikan apresiasi. Kam nande bapana la apresiasindu anakndu. Kai bedana kam ras nande kalak e? Oke. Ya, maka kedua, anak-anak runggunta. Gelah ula anakta nca sidah, lit jelma kam anakna nca akapna si mantapna bas gereja enda. Maka anakna nca tena la tampil 24 jam, jadi konflik bas gereja enda, jadi gereja keluarga. Anak temanta, anak sektor si deban pe, la ia juara, justru perlu sidakep pagi adi lanai ka pandemi, meki. Sidakep, sisalami adi lit postingan, nggak apa-apa anakku, luar biasa enggo bage-bage. Jadi gelah ula si juara e ngenca simantapken, si la juara e pe bereken kursi, nggak apa-apa anakku, kita coba lagi, kam mantap kami, si kuja, si kuja, enda tes CPNS, ula kari anak-anak si lulus Permata e, mantap luar biasa ninta, 10 kali ia siban bas Facebook e, luar biasa berkat Tuhan man bandu. Jadi kalak si la lulus e la diberkati Tuhan. La seri matandu ngenen. Si la lulus e pe, nggak apa-apa anakku. Ada peluang di tempat lain atau ada peluang tahun depan. Kam pun mantap. Adi la kam ndai, adi kam ndai dat, berarti kalak ah la dat. Jadi kam mantap ban Tuhan, ngasup kam la dat karena di tempat yang lain. Semangat. Udah la pernah lit kuidah status kalak. Puji Tuhan. Aminna pe anak-anak Permatata la kerina lulus PNS, tapi kami percaya kam semua tetap semangat. Inilah puji Tuhan, anak bapa si anu lulus, je lulus. Jadi la seri pengidahndu si lulus ras si la lulus. Bisa kasih Facebook nanti mengatakan tetap semangat man anak-anak Permata si la lulus CPNS. Jadi seri pengenen dah si lulus e kanan ya. Sekali bana ka pengataken bujur ku gereja ninta ka. Si la lulus ndai, kurang kitik naka na bana, nuduhken ayo na pe lanai ka pang. Totoken PJJ kap nduma lulus, buka telu kali CPNS. Maka lulus-lulus. Malah seri pengenen te, seolah-olah si la lulus e kak di motu, bimbingan pe senge kisat nin. Lulus ke ngatena lang. Daftar 300.000, buat 3.000, atendu gia min, gua mbanca la lulus. Kerina ia totoken pendetana, e gia la lulus. Ma kerina kak ndu Permata totoken panditana si ikut CPNS e bas runggunna. Di mana carandu memperlakukan si lulus ras si la lulus e seri dukungan mental. Kok kamu ikut contohna, tah kam pe ntah lit kesaksinndu e, saja banlah kita sekalian dah diskusi, la dibuka momen untuk memberikan beberapa kesaksian, tapi pesan man banta bahwa hal-hal kecil sederhana pun, adi siban tepat pada porsinya, tidak menjadi luka man anakta, gelah ia pe tidak memberikan, memperpanjang luka untuk orang-orang di generasinya. Amin. Bujur Pendeta, kita lanjutkan dengan kumpulkan persembahan, kita dengan bernyanyi Hati Ini Rumahmu yang dibawakan Kak Cea Beru Ginting, dan nanti dilanjuti dengan doa persembahan yang dibawa oleh Pendeta, ya, Pendeta. Bujur. Bujur, kita bernyanyi lagu Hati Ini Rumahmu. Kami pimpin dari sini, orang tua kami dari rumah, saya udah share liriknya di kolom chat. Bujur, Kak C. Seh paksana kita ertoto guna persembahenta, mari ras kita ertoto. Jahwe Bapa kami si ni Surga, meriah ukur kami i bas kebaktin perpulungen jabu-jabu kami wari enda. Tek kami maka i bas metode si bahan kami enda pe la nguraki kemalemen ate kami, janah Tuhan tetap masu-masu ibadah kami i bas perpulungen jabu-jabu enda. Tanda meriah ukur kami Tuhan, ate kami ngendesken sada bagin pemerendu si lit i bas kami. Tuhan si ngaloken ras pebadiaken persembahen kami, jadi persembahen si nggeluh si ngena iakap Kam. Iendesken kami persembahen kami, erkelangken AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Sebelum kita memasuki doa syafaat, marilah kita bernyanyi doa seorang anak yang dibawakan oleh Bang Adam Bangun. Di dalam doamu, kau sebut namaku. Di dalam harapmu, kau sebut namaku. Di dalam segala hal, namaku di hatimu. Tak dapat kubalas cintamu, Ayahku. Takkan kulupakan nasihatmu, Ibu. Hormati orang tua, agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih, Ayah dan Ibu. Kasih sayang padaku. Pengorbananmu meneteskan peluh tuk kebahagianku. Lindungi ayah ibuku dalam doaku berseru. Tetes air matamu yang kau tabur dituai bahagia. Bujur. Bujur, Bang Dam. Selanjutnya doa syafaat oleh pendeta kita. Mari bengket kita bas pertoton syafaat ras kita ertoto. Sehken kami bujur man bandu Tuhan, i ja i bas berngi enda kebaktin kami perpulungen jabu-jabu enggo banci erdalan alu mehuli. Meriah ukur kami pe sebab ibereken waktu si mehuli man kami, i bas kerina kecibal kegeluhen kami, keterbatasan-keterbatasan kami, ate kami tetap ersembah man Tuhan, janah ate kami tetap bersekutu radu ras ngawan perpulungenndu khususna i bas sektor kami enda. Bapa si ni Surga, ertoto kami man kerina ngawan perpulungenndu i bas sektor enda. Tuhan masu-masu kerina, subuk si banci hadir bas Zoom enda, bage pe si lit alang abatna. Kam si mereken man kami tetap ukur si ersada, ertedeh ate si keleng-kelengen. Gelahna pe Tuhan, aminna pe kami la banci jumpa pedempak ayo i bas pelayanan kami, tapi la ngurangi kekelengen kami sada ras si debanna. Pasu-pasu kerina serayanndu, pertua diaken si melayani i bas sektor enda, pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus Mamre Moria, bage pe Permata KKR. Kerina Tuhan, iberekenndu man kami hikmat, gelah banci kami tetap nehken pelayanan-pelayanan kami sue ras aturen-aturen si banci ilakoken kami bas gerejandu. Bage pe program-program pelayanan kami i bas waktu si ndeher enda, si irencanaken kami pe pasu-pasu, gelah banci ilakoken kami alu mehuli janah terpujilah gelar Tuhan arah kai si ilakoken kami. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami secara khusus nandangi tuan rumah kami bas perpulungen jabu-jabu kami berngi enda, emkap keluarga pertua Bapa Ian. Ja Tuhan, ermeriah ukur ia i bas berngi enda sada jabu jadi tuan rumah kami, maka pasu-pasu keluarga kemehenndu enda Tuhan, bapa, nande, anak, ras kempu-kempu kerina pe, iendesken kami ku bas tanNdu, gelah tetap ia i teruh keleng atendu, Kam si mbentengi ia arah kerina sura-sura kalak si la mehuli, mara bahaya bage pe sakit pinakit. Pasu-pasundu pendahinna Tuhan, sentudu ras si ngena atendu, berekenndu gegeh kepentaren, jenari simpar rejeki ibere Tuhan ku tengah-tengah jabuna. Ertoto kami kerna persekolahan anak-anak pe i tengah-tengah jabu, Kam pe Tuhan masu-masu i bas pendidikenna, gelah anak-anak pe tutus bertanggung jawab bas pendidikenna seh sura-surana. Bage pe anak sintua ras si nomor 2 i tengah jabu, si Tuhan enggo ngaloken vaksin. Kam Tuhan masu-masu gelah arah si enda pe nambah gegeh kesehatenna, mejuah-juah ia. Ngataken bujur pe keluarga serayan Tuhan, i ja enggo tubuh sekalak kempu i tengah-tengah jabuna, e me i bas keluarga kekelengen kami, Simon Purba ras Denok Sebayang. Tuhan si masu-masu keluarga enda, bage pe anak si ipelimikenndu tengah jabuna, sehat mejuah-juah ia, janah ngasup ia pebelin anak-anak si iendeskenndu man bana. Sentudu ras peratenndu bapa, nande ras anak e pe tetap erkemelangen man Dibata. Bage me Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi kekelengen kami, Aloi Munte, i ja i bas berngi enda ibegi kami maka proses swab si ilakokenna ndatken hasil si negatif, maka ia Tuhan sehat mejuah-juah. Bujur ning kami Bapa, erkiteken anak kekelengen kami enda banci iberekenndu kejuah-juahen kesehatan, janah Kam tetap si mereken gegeh si mbaru man bana i bas ia beraktivitas bage pe erdahin. Bage pe itotoken kami kekelengen kami Ezekiel Munte, Kam pe tetap si masu-masu ia, si mereken kejuah-juahen kesehatan i bas aktivitas, bage pe i bas pendahin pelayanenna pe Tuhan si njaga kawali ia. Bage pe Tuhan secara khusus ertoto kami man kekelengen kami Andri si erdahin i Kesaran Tuhan, si bas paksa enda sangana irawat erkiteken terpapar virus COVID-19. Janah genduari Tuhan ia paksana nimai hasil swab si terakhir. Pengarapen kami Tuhan si masu-masu si mereken kesempurnaan kesehatan man bana, gelahna banci madani ia bas pinakit enda nari, janah banci pe Tuhan swab si terakhir enda pe ialokenna negatif, lalu bage banci ka ia Tuhan mengikuti proses pemulihan kesehatan, sempurna kesehatanna. Ertoto kami secara khusus pe nandangi kekelengen kami keluarga Dharma Ginting, bage pe Ayu Wandira erkiteken piga-piga wari si enggo lepas orang tua si kelengi, ntah pe nande Ayu Andira enggo ngadap man Dibata. Tuhan si mpegegehi keluarga enda, Tuhan si mpepaguh kinitekenna. Igejapna maka Tuhan si engkawali ia, janah lit sura-sura Tuhan nandangi jambu enda guna kiniulinna. Tuhan si nampati ia i bas melewati proses-proses enda kerina, lalu bage paguh ia i bas ia ndalani kegeluhenna, janah tek ia Tuhan tetap numpak-numpak ia sada jabu. Bage pe itotoken kami kekelengen kami nande Mareta beru Tarigan ras anak kekelengen tengah jabu Mareta beru Bukit si paksana sakit DBD, o Tuhan. Kam si masu-masu kerina proses pengobatan si sehken man bana, si menyempurnaken kesehaten arah tambar pangan inemen si panna, gelah erleka pinakitna, janah Tuhan i bas paksana mandani ia. Bere ia tetap semangat, bere ia kejuah-juahen, janah tek ia maka Tuhan si jaga kawali ia i bas kerina proses pemulihen kesehatenna. Bapa si ni Surga, ertoto kami secara khusus pe nandangi kekelengen kami, Ketua PJJ i bas sektor enda, Bapa Cinta Bangun, je berekenndu umur si nggedang man bana. I bas pertambahan umur enda ikataken kami bujur man Tuhan, janah itotoken kami maka kekelengen kami, Ketua PJJ kami enda pe tetap sehat mejuah-juah, reh ngasupna ia ndalanken si ngena ate Dibata i bas kegeluhenna, bage pe i bas pelayanan-pelayanan si iendesken man bana. Bage pe Tuhan, ertoto kami man kerina anak-anak subuk KAKR, bage pe Permata. I bas PJJ L1 enda. Gelah tetap Tuhan i bas pendidikan, Tuhan Kam si jaga kawali ia, Kam si mereken hikmat kepentaren man bana, i bas kinigunana pe tetap terpuji gelar Tuhan, maba kemalemen ate man orang tua. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna rencana acara hari ulang tahun PJJ L1 si irencanaken bas tanggal 28 Agustus si reh enda. Tuhan, pasu-pasu kai si enggo ipersikapken sektor enda gelah kerina erdalan alu mehuli, janah i bas acara enda pe tambah-tambah keriahen, terpuji gelar Tuhan. Bapa si ni Surga, enda me pertoton siapat kami, ertoto pe kami tole. Tuhan, Kam si menyempurnaken pertoton siapat kami. Gelah alu bage Bapa, malem ate kami i bas ndalani kegeluhen kami, khususna i bas perpulungen jabu-jabu kami minggu si reh enda. Tuhan si masu-masu ndauh arah alang abat, banci ka kami nterem pulung, janah meriah ukur kami i bas perpulungen kami. Enda me pertoton siapat kami Bapa, reh kami ngadap man bandu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Sebelum kita mengakhiri ibadah kita, mari kita bernyanyi dari KEE 203 ayat 1 dan 4, Pasu-pasu ni Tuhanta yang dibawakan oleh Bang Aloi Munte. Mari kita bernyanyi dari KE 203 ayat 1 sampai 4. Menemani geluhta tiap wari seman banta, ersibar ngaruhna. Aku pe, aku pe, pasu-pasu aku pe. Ayat 4. Kesah Tuhan si badia, surga nari ka rehna. Bengketilah kerina jelma si ngaloken katana. Aku pe, aku pe, bengketi min aku pe. Bujur. Bujur, Bang Loy. Selanjutnya, doa Bapa Kami dibawa oleh Pendeta Minta. perpulungen, nin Tuhan, mari dage siujungi kebaktin perpulungen jabu-jabuta, alu radu ras kita ertoto bagi ajar Yesus man ajar-ajar, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dor si ilat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu i dor Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Bujur, o Tuhanku. Bujur, Tuhanku. Bujur, o Tuhanku. Terpujilah gelarNdu. Bujur, o Tuhanku. Kebaktinta ngudung, selamat malam man banta kerina. Malam, Pendeta. Malam, Pendeta. Ibadah kita sudah selesai. Terima kasih yang udah bergabung untuk malam hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Untuk pendeta juga terima kasih ya, Pendeta. Kami serahkan ke Ketua PJJ. Bujur, mejuah-juah man banta kerina. Sikataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken ibadah pujian penyembahenta berngi enda enggo banci erdalan alu mehuli, bage pe man pendeta si enggo melayani bas berngi si sendah, ikataken kami bujur pendeta, Dibata si masu-masu pelayanenndu. Bage pe man anak-anak kami kerina Permata, bage pe remaja si enggo ambil bagian i bas ibadahta berngi enda, ikataken kami bujur, Dibata si masu-masu persekolahen ras pendahinndu kerina anak-anak kami. Momo i bas PJJ-nta, ibadah PJJ Zoom-ta minggu depan, hari Rabu depan, tuan rumah e mekap Abang Bapak Randy Purba. Jadi, ope denga kari si akhiri Zoom-ta, poto kari lebe kita ibabai kari anakta Cea, Ginting. Jadi man bandu pengurus Mamre lit momo bas sektorta, silakan. Momo i bas Mamre nari seperti biasa, Mamre i bas Selasa depan ras-ras kita ngikutisa, kerna petugas ras si debanna banci kari senina i bas grup Mamrenta. Bujur. Bujur, man pengurus Mamre. Gundari man pengurus Moria sektor, silakan. Kak Bai, kam banca momo banci, Kak. Oh, oke, oke deh. Bujur, bas Moria pe sebetulna labo lit si khusus. Selasa depan kita ber-PA Moria bagi biasana. Semua kita ikut ambil bagian. Si ertugas pagi, bagi biasa iban kakak Mama Andri bas grup WA-ta. Enca bas Moria nari, bujur. Bujur man pengurus Moria, maka ntah lit momo i bas runggunta nari man bandu serayan kami, persilaken kami. Kakak ras Bapak Ian, lit kira-kira? Bas aku nari la lit. Kuakap sitik ngenca habis kami nari, sesuai ras hasil sermon si hari Kamis ndai, bahwasenna pisah sambut pandeta i bas runggunta kari silaksanaken tanggal 4 Agustus. Sesuai ras kesepakatenta sanga ndai waktu kita PJJ, adi lit pagi luahta bas PJJ nari, enda pagi bas tanggal 4 siserahken. Langsung ku pandeta siserahken. Enda pagi sesuai ras mau-mau si enggo sibegiken hari Minggu ndai, tanggal 4 kari utusen pengurus PJJ pe kari iundang ku je. Enda saja i bas kami serayan. Bujur man bandu serayan. Jadi sada nari sida. Kuakap keluarga kekelengenta Bapa Bella Barus, enggo kuakap sanga ndai ercakap kakak man kam pertua kami Bapa Pani, kerna pasu-pasu, rencana pasu-pasu ina. Enda kari nina ndai, enggo ka ndai aku cakna gelah ola kari terlit ka kari bas kita, anakta si pasu-pasu si sada enda gelah ola kari tabraken nina. Kuakap tanggalna, kuakap enggo ndai cakapkenna man pertuata Bapa Pani. Enggo daftarken, Bang. Abang Bapak Bella enggo idaftarken. Jadi, ya, bas runggun, langa bo lit si mendaftar i bas tanggal sada e, jadi kuakap enggo banci. Abang Bapak Bella, mo tanggal piga sanga e, Bang, gelah ibegi perpulungenta? In. Tanggal 12 bulan 11. Oh, tanggal 12 bulan 11. Pasu-pasuna. Tanggal 13 bulan 11. 14 lambarna tanggal 12 bulan 9. 12 atau tidak? Sebegin ite. Sebegin, Bang, sebegin, Bang. Langa jelas infondu. Tanggal 12 bulan 9, Bapak lulus lambar. Pasu-pasuna tanggal 12 bulan 11. Go. MBS-na pagi tanggal 12 bulan 9. Adi la halangen. Oke. Keluarga Barus. Hah? Saja ngenca momo i bas kam. Oh, saja ngenca momo bas kami. Bujur. Man bandu serayan ni denga tambahan. Lanai saja, lanai lit si deban. Adi foto kita lebe ibabai anakta Cea. Oke, kita mau foto dulu semuanya. Foto kami bersiap-siap. Satu, satu, dua, tiga. Sekali lagi ya. Satu, dua, tiga. Oke, bujur. Oke. Sampai kita bubar sudah. Kuakap ndai enggo lit i-share Moria i bas grup. Nah, hun PJJ-ta. Enda.